nesubiri badde lingi nga tusubira nti oba embere nakyukamu wakiri nze kati kyenzudde enkyukakyuka gyoyo yamunange eri mu mikono gyo mwenyini kubanga oyo gwolina omwesuubi amazima naye alirina mugwesebo kale gwe buli bw'onokwayimuka otambulirewo ebisoto byekubireko mu kkubo gwe buli bw'onogwa gati ogw'amaanyi balabira ku gwe abalala obugobe bw'oyitamu naffe bwe tuyitamu naye tulemerako paka lwe tunamalako omuliro gutwakiramu gusinga gwe tuyitamu gwe buli bw'ogwa kuba kuyimuka kale yimuka embeera emalamu amaanyi naye topowa tugende topowa tutambule tuluwanvu bwe tulemerako tutuuka boyi yimuka tutambule embeera emalamu amaanyi temupowa tugende topowa tutambule olugendo luwanvu. Ladies and gentlemen, Joseph Sachs. Eyekubangiza muganda wange kugamba situkirawo tulina omulimu omunene gwa kununula Uganda eri esimisa abalindawo bwoba tosobola kudduka wakiri ng'otambula bwoba tosobola kutambula wakiri ng'oyabula bwoba tosobola kwavula wakiri nga weewalula naye kyonna kyekiri sigala ng'omuvinga tewali mirembe gye bagenda kuleetera waka ku sosiyo bwoba toli mu mativo sano kangule ku voisyo sigala ku kosyo naye manya rights zo tolema kolerera Uganda gwezimba gwangalyo wadde nga bosi wo teyali wa choice yo gwezanya patio kuba gwangalyo wadde nga bosi wo teyali wa choice yo gwezanya patio kuba lino gwangalyo wadde nga bosi wo teyali wa choice yo gwezanya patio gwangalyo wadde nga bosi wo teyali wa choice yo zanya patio lino gwangalyo. Omanyi mwana Bob Marley yagamba omuziki ne bwe gukuba gutya tuyinza wulira bulumi. So it's a beautiful thing. We celebrate music on Lake Narubale, our beautiful lake. Named it Victoria. This is Lake Narubale. We are in a generation that is bringing back what belongs to us. First of all, our freedom, our identity, and in fact, let me take this opportunity, Nubian, to advocate for the restoration of the original names of our natural futures. Imagine such a beautiful lake, the biggest freshwater body in the world. It is ours because it belongs to our grandfathers. We are born here, and then you name it Victoria. No, sir. This is Lake Narubale. And the same should happen to the roads. There's no way we should continue using names, Makinon Drive, Makshon Falls. That is Kabalega Falls. And there was even a dare to rename it. Anyway, that's a conversation for another day. We should just be proud that we have a beautiful country, Uganda. Tunensi eyakabi wano osule chijanjalo no gende bibyo no komawe miezi ebiri maso no jawe chokulya nolia. So it's beautiful. However, he who is given so much is expected to him, or I mean from him or her. Katonda tuenensi akabi nyonyo Uganda na ate sometimes ofune chakabi ne chifuka blessing oba curse. It is our responsibility to make sure Uganda is a blessing to us. Like we always say, we tuogera kumine bintu tuogera kunze obaku Nubiani, obaku Jose, obaku Azizi. No, everybody, all of us, not just the artists. As long as you are Ugandan, it is your responsibility. So when we send this message, we send it to Uganda. We call out on Uganda. Nubiani mwana soko beko choba gamba wano ba people. Sakala baroze ndizemba amba gamba vinozeka. Alali. Anti-proud Ugandans. Yes, Truly proud of Uganda. Yeah, this is our country. Teri wakawalala. Naye kimu kyenjagala okutegeeza bannayuganda tulina okumanya nti politics are governing buli part of your life. Nti yes, politics is in your livelihood. Day to day life. Nti sukali gwogula politics yasalawo. Transport gosasula mu taxi politics yasalawo.
rent gw'osasula landlord wo, politics yasalawo. So ffenna bannayuganda okwagala eggwanga lyaffe tulina okukyusa obukulembeze bw'eggwanga lyaffe ne tuteekawo abakulembeze abalumirirwa eggwanga lyabwe, abakulembeze abaagala eggwanga lyabwe. Mukirabye mweno time ya corona, singa ddala abantu abatukulembera baali balumirirwa Munnayuganda, kirungi kati mukiraye nti politics yasalawo buli kimu. Tuli waka kubanga abakulembeze be twalonda bwe batyo basazeewo. So abo be mulonze be basalirawo ffe kati tulina okwebereramu nga tuteekayo abo abantu abasobola otubeereramu abalumirirwa Uganda. So bannayuganda tuzuukuke, tutandike okunyiiga omuntu kasa akola ebikyamu abeere accountable to us kubanga ba leaders balina kubeera ba servant baffe. So leader yenayina avaayo n'agamba nti is not serving you, eyo sign twandibadde twasituka dda ne tugamba okay okoze ekyokola kati twagala abo abajja okuwuliriza ffe abajja okusavinga abantu bannayuganda. So bannayuganda twebereremu, tuzuukuke, tunyiige, tulina okuyiga okunyiiga obulungi bwaffe, humbleness yaffe, kindness yaffe, bano abakulembeze gye batwalanga weakness yaffe. Buli we balaba nga tuli easy nga bayisa buli kimu kye baagala nga bayisa nga babba buli kimu kye baagala kubanga ffe tubeera easy, tusirika tetwagala buvuyo. Naye ke kaseera tulabire ku bantu abalala, tusituke nga bannayuganda tudemandinge for better kubanga Uganda is an endowed country esobola otulabirira. We have everything. Kitegera etulabirira nga bannayuganda. Tetwetaaga genda mu nsi za bweru buli kimu ekiri wano singa abakulembeze baali bafaayo okulaba nti no bakolerera Munnayuganda kulaba nga abeera ku top. It's not about individuals, it's about Uganda. It's about all of us. Kati Nubian ffe tusobola okweyagalira kwene ennyanja batunulira naye bwe bagahabwe tunakwata Bobi Wine Nubian baleke bakole ebintu bye baveewo eno ennyanja mwana abavubi bajjano ne babakuba amasasi abantu ba bulijjo and yet tulina oginyumirwa ffenna tolina kubeera Bobi Wine oginyumirwa waliwo olinga jajjamu ekigulira amagala eddiba. So let's love Uganda. Kana kayimba bakayita Uganda, dance the vibe. UG my mama land, Wake up, UG my fatherland. wake up. Well, it was 9th of October 1962 when our nation was born, beautiful and endowed with the promise of democracy, with unity in diversity, different tribes, different religions, but coming together to form a nation that will make life better for the future generations. Well, indeed, we are that generation. We are the grandchildren of the independence generation, and oh yes, we are the grandparents of the future generations. So we must come together to find solutions. Since our leaders don't care about the next generation, all they care about is the next general election, which they also want to rig. We are the country, we are the future, we are the change we badly need. We are the youngest population in the world, we stand a chance.
We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. Opima kuche tuli ochiraba we tuli, si we tuli na okuba Uganda. Kati bomanga weba sensa balero sisimuka tuligambe chate kwanga twachira bati chichite mwakola eyali omutoluli abusenge emyaka giyise kati yefe emiti emito kuba olabenga twejuna we muti omuto oyibu olabenga wejuna saba wenjigire mu bikolwa byolaba nawe ebinyunesiyo oleme byakunda kumbali kuloba ensi ngewabogiraba oleme nakuba walayise eddembe lyo terigulwa bunusu yagala okimanye mutima betuta yefe be basinga okutya Uganda. We are the youngest population in the world, we stand a chance. We are the leaders of the future, and the future is today. If we only come together, we can change our destiny. If we only come together, we can change our destiny. If we only come together, we can chase this man away. If we only come together, we can chase this man away. If we only come together, we can chase this man away. Woo! Atenga byaddala. Yes, man. If we come together, we can change the course of history. We can change our destiny. We can change the way people look at us. Once upon a time, we used to laugh at people who came from Zaire, which was known as Zaire then, Congo, under Mobutu. We would laugh at them and say, man, I cannot imagine somebody ruling over me. In fact, misruling over me for 20 years. What? No way. Ngatugamba mu Uganda tekisoboka. Well, it has been 35 years, yo. 34 years and counting. Plus. It's coming to 35 years. And the same dictator is ruling over you, is ruling over me. Okay? So it is important that you wake up. It is important that we wake up and say the necessary. Ensonga yukalwa chigolola tasobola kusanga gwe nyama yalwo nakuba engumi is kubanga amanyi nti waliwo answer, waliwo ekijjo mukwata naye. Otherwise twandibadde nga abamanyi be balya. Kati tulina okujjawo ekyo nti omuntu ayina emmundu asobola okuba omuntu emboko zonna zayagala. Tewa LDU bamwadde emmundu asobola okukola kyonna kyayagala. Tebali abakwate emmundu no aba bakwate emmundu ffe tulina bafuga. Ffe abasasula omusolo ayina kukuuma gwe ng'era mumulaba ne muloopayo mwe bakasitoma okitegeera kye ŋŋamba. Yensi gye twagala baganda bange. Yensi gye tulina okubeeramu. Tetulina kubeeramu nsi nga tuli shy, nga tetuli confident. So enjoy this show, but you know, this is going to be more of a conversation as we sail. This is a freedom show, but we talked about these things and we sing about them to make sure those who don't listen to the talk, at least they can listen
to the music. What kind of Uganda do we want to build? We want a Uganda that makes all of us equal. Ze nawe nga tuli equal under the law. When we do something good, we are rewarded. Nga tukulabira ku kyokola, sigwe oli mwana wani, sigwe oli mwana wani. No. In a Uganda where somebody is defined by the content of their character, not their tribe, not their family, not who they know in revenue. You know, we want a Uganda where you'll go to revenue and see a national character, not only people that look like each other. You know, we want a Uganda where you look at the police and the army and all, you know, government institutions where people don't look like each other. Because even here on the boat, I'm a Muganda, he's a Monobi, Oli Mugisu, Oli Musoga. I mean, that is Uganda. That was the deal in 1962. This nation should give equal opportunity. But now, man, there shouldn't be that rampant tribalism like we see. Banji tebagala chogerako naye mwana nze nja byogerako. Kubanga nze ye style yange yakubabulira mullo. Kubikuba mutochi. No bikuba mutochi. Rasta said something, man. Sakala mbere nga nze njogera ze. Yeah man. Ngaye mulinde omukulembeze wa Gambia. Tuyiga okulaba nga ensi yaffe ebeera ng'ensi ezo endala ze twegomba okubeeramu. Ku by'obugagga bye tulina mu nsi eno twandibadde nga tuli ku level nti abantu abava mu nsi endala bandibadde bava mu nsi endala ne bajja ne bakuba ebyeyo wano nga ffe tuli balangira, tuli bakabaka balangira, kubanga we come from the pearl of Africa. Wano buli kimu ekitandikira. Ti byonna we should be living as kings and queens mu Uganda. Tuleke kubeera ba slaves. Naye currently batufuula ba slave, tuli okusavinga just ka group kamu ak'abantu ab'omukwano n'abafamily ab'Oluganda nti bo baasalawo okufuula Uganda faamu yaabwe. Tulina okuvamu eyo mu mbeera twebereremu. Ate okiraba Rasta. Yeah, man. People see and understand what we're talking about. True. And they want a better Uganda and they know they can get it, but they are scared. Okay, they want to go to heaven, but they don't want to die. They want to become physically fit, but they don't want the pain of the gym. So if you want to get what you've never gotten, you must do what you've never done. Okay, you must break your fear. Nze kyali ono wamuyitanga byekwaso mwana gwe nalabirangako yalinga wakabi nnyo yagambanga people want to go to heaven but they don't die. Ngati yasoma nnyo nga abeere ewaffe mu kyalo naye nga ali very intelligent. Era manyi nti waliyo babyekwaso all over there. Muyigirize abaana ba ghetto. You never know you're inspiring the next leader. So dance that tune, Rasta. Stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you stand alone. Ewaffe gye nakulira mu kyalo wabangayo omusajja yalinanga sente nkumu. Byekwaso yali wakabimu kanoni nga lwalabikako bayita wamu n'effiire. Naye gekinewunyiza ku sente ze yali alina byekwaso yali tapo wa musite. Nga n'oluusi bafiire bwe bakyala yabakwata ku mukono n'abaleetako mu ghetto. Era nze okuva mu buto nayagala nnyo bwe nkulame nga byekwaso. N'olumu ze namusalako ne bwebuuziza nayo kikola otya byekwakyo. Yaŋŋamba bw'oli kulobere nga nze sente z'olifuna zireme kufuula muntu mulala.
oberanga mwesimbu ebikyamu bigaane bituufu by'oba osomesanga abalala. I know the truth will be a lonely road. Olemerangako n'olwaniranga amazima, buli lw'oyimirira ku mazima oyimirira bw'omu. Never expect nobody to defend you. Baagala nnyo okugenda mu ggulu naye tebaagala kufa. Baagala nnyo okugaggawala naye tebaagala kutuuyana. Baagala nnyo okugenda mu ggulu naye tebaagala kufa. Baagala nnyo enkyukakyuka naye tebaagala kusibalo. But if you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you better be ready to stand alone. Alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Alone. Stand for the truth, you stand alone. Sente twagala eby'omugagga twagala naye tewali kisobola kugula gwanga. Bikyamu bikolebwa buli nnaku tubiraba naye okubyogera kubeeranga kumira mwoyo. Nze kyenava nsalawo mbyeteeseze benjagala okukyusa kambyekyusize oba kugogola malo baluziika ndwezimbire byenjagala okusomesa abaana kambesomeseze. Nze kinnume engoye tuzijjanga China nga tuli mapamba tuzala ne badizayina. Singa twali twazimba oil refiner tetwandivunamidde embeera z'abaforeina. Wabula oli buli wakufula beeka ajja ne mu makago nakukolera amateeka. Twagala nnyo okugenda mu ggulu naye tetwagala kufa. Twagala nnyo okugaggawala naye tetwagala kutuuyana. Twagala nnyo enkyukakyuka naye tetwagala kusibalo. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. As if you stand for the truth, you better be ready to stand. Blast first. Kati nze nva waggulu nga mbagamba nti Uganda ebisinga byavunda. Gwe bw'oba nekyokiririzaamu kiyimirirangako bw'omu nga bw'oli gwe. Era bw'otankuula ng'olutalo nga weesize mukwano gwo mba nkusaasidde. Ebo abatujubisa ate ne batulabisa kale osaana obeegendereze. Kati amazima ga mutima gwo gulwa ggwanga lyo. Omutima gwo na mwana wo. Era nze taata yaŋŋamba labirira famire y'omukyala n'abaana bo. Manyi nti banja bakuwagira, but if you stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Stand for the truth, you better be ready to stand alone. If you stand for the truth, you better be ready to stand alone. Blessed love. Well, it down, no love is in the air. If you have a lover, put your one in the air. Hang with it, hang with it. Hang with it, hang with it. Kunalelo, Put it up. okuvalulirwe nakulabako.
nakirabirawo byolina kubeera wange n'ebyenzize ndaba nze gye muvudeko kati nkikakasa nti nina kubeera nawe naye mpulira bulungi leero bino tobinje bituukiridde leero walayi mpulira bulungi leero mpulira ng'obulamu obutandise leero okuva ku lulinga kugamba nyabo omutima gwange wamenyake sagala mutima gwange kuzanya tepo njagala omago njagala leero mbulire ate bw'obanga ompenna ntwalo nyanjule okukakasa kankukube embaga era bwe bambaga tugiteeke busabala obasibule embeeko balage yakaweta osambe ng'oningolinga omuwendule kankwagaza effujjo gwekiruma mpabire ne anemono bagisome mu mawulire wanyinga bampaana be bangi nayise bwe mpaanayo mukwe mazima wangondeza ensi kwagala nnyo n'okusinga kwewotiraba kankwagale bona kibalumbe omutima gwange nkuwadde baby your love is 1 in a million omukwano gwo tegusingayo buwongo naye mpulira bulungi leero bino tobinje bituukiridde leero walayi mpulira bulungi leero mpulira ng'obulamu obutandise leero baby yambalo nyume kutwale mu Valentine kubembese nkugulire akamule kyokano kyana kosanyeyo kwagala kukubane mubobana nyingo zateka baby kakwita mami ngatenze kampita dadi mami dadi bulira kankugulire ntume wakula na kabina yagala nkugulire yo bensko babima yagala kuzimbire enyumba ya kalina ai kutwaleko kulya tokumarina walinga bampana be bangi nayenze bwe mpanayo mukwe mazima wangondeza ensi kwagala nnyo n'okusinga gwewokiraba mpulira bulungi leero bino tobinje bituukiridde leero walayi mpulira bulungi leero mpulira ng'obulamu obutandise leero sente wezirito jali baby yambalo nyume kutwale mu Valentine. Yeah man, welcome to the Freedom Show. It's always a pleasure. Tsanyise nnyo kubeera namwe wena wherever you are watching from. Eri kuboti nga tukruzinga ebadde jaribu. Now welcome to the real show. This very song bakaita abalungi balumya tujja kawereza chali waffe bamuyita ngoba sonko ani erinnya lyali ya kisiramu wegwe watunyumiza story eno ne tugikolamu akayimba kakunyumire and all the broken hearted people. Dance fire. Oh. This is a true bad man love story running down for me heart and me soul and mind. No one can feel me heart is breaking and nobody can try me till me cry. Mazima nzute kituufu ekiri mu mukwano omukwano gunyuma gye gukoma okunyuma gye gukoma okukula golo omukwano guluma gyokoma okwagala omuntu n'omwewa mazima abalungi balumya n'omwesiga nd'omwagala nd'omutima n'ogumumalirako abalungi bayiwayi mazima ogenda n'osangawo omuntu n'omwagala nga mazima nye takulinako takulago mwendalo gwamu amaanyi owulire sekomye kati nze nange yali wano omutima gwange gujjudde ebimundu mmwe bitagambika nze nakaaba nadaada najula n'okunywa obutwa banange era bweruma. Yes you may don't believe me when a bad man swear if I run into a lover there my memories will never die cause my love for you will never end. Yes you may don't believe me when a bad man swear if I run into a lover there my memories will never die cause my love for you will never end. mazima nzute kituufu ekiri mu mukwano omukwano gunyuma gye gukoma okunyuma gye gukoma okukula golo omukwano guluma
kyokoma okwagala omuntu n'omwewa mazima abalungi balumya n'omwesiga n'omwagala n'omutima n'ogumumalirako abalungi bayiwaayi. It's a true Batman love story. It's a love story. All of the girls and children, No one can be my heart is breaking. Yes, you may don't believe me when a Batman say if I run into my love affair, my memories will never die, 'cause my love for you will never end. Yes, you may don't believe me when a Batman say if I run into my love affair, my memories will never die, 'cause my love for you will never end. Yeah man, each one of you can make a contribution to yourself. Dance a vibe. Kana kaimba bakaita osobola. Yakala kabanyumire mwena mwena. Nadala babana bagetu abenyoma. Okubanga bakuzala mu katanga obuzalibwa mu kyalo. Bwe notandika okwezala wa mwana ngoloza tosobola. No way. Me is a ghetto youth too, but I'm right here. So now we carry this this song is meant to me. Is meant to inspire self-confidence. All man, remember that everything you believe you can achieve, man, if you work hard enough with discipline. Aye, balabe banji mu bulamu abatoba bamune bagwamu amaanyi ne bakita naye leero kambabuuse amazima bolemerako munange omalako ffe kati twasalawo kulumba nalo nga twesiga Mukama Katonda kuba ne Dawudi yanyiga Goliath nga yeesiga Mukama Katonda. Wadinga embeera ekayo osobola kusaba togwamu nsuubi osobola manya Mukama wali osobola embeera yonna wadinga entiisa nyingi osobola na Mukama wali osobola kati togwamu maanyi osobola mu mbeera yonna. Kula w'amaaso tunule mbubaawo zibirize ensi egenda songa za ggwanga munje okumanyako kwe kuyamba abalala ebikunyiga bibinyiga tubikwase maanyi ebyo twebeereremu tetupowa tukyuse embeera eno. Naye nga osobola okukyusa embeera wadde nga olowooza otuuse ku kisenge osobola okulaba ku ebyo bye waloota n'obituukako in your lifetime kasi tokola n'amaanyi n'olemerako ebirala bikwasi Katonda. Jjukira abalemerako be bamalako enjogero eyo yaffe kubadda wadde ng'embeera ekyaye kugaba togwamu nsuubi sabamu maanyi osobola embeera yonna entiisa nyingi osobola na Mukama wali osobola kati togwamu maanyi osobola mu mbeera yenna. Ladies and gentlemen, Davis, very talented young boy. I apologize for calling you a young boy, but your talent is too big for your size, man. Give me that vibe, Davis. Dance. Abadde bakulimba Sobola abawoza tolumba sobola Katonda talimba sobola manya ye defender sobola kati gwe abadde alowooza nti ebintu byabalonde kankubuuse leero naawe abadde amanyi nti ebintu tebisoboka ekizampo yeffe kati nno tebakutiisa tebakufiisa tebakujoganga naawe ebintu obuyinza babali mu buyinza tebakukanganga wadde nga bajja na byasi bajja nabo muffe tujja na Mukama Katonda tumanyi ne Dawudi yakuba Goliath nga yensize Mukama Katonda bajja nabo munatiyagasi ffe tujja na Mukama Katonda olaba buleti pulufu omwana mwaluwa yakwata bugwasi jinja
Blessed love. Yeah, man. Yeah, no biani. Yeah. Kasoke nyimbe kana kayimba ngatusomerako ba exibo nabona simo bubi in Chameleon's voice. Simo bubi. Yeah, man, greetings fellow artists, whoever you are, wherever you are, I bring you love and respect. Ladies and gentlemen, it's not only us, it's not only Bobby Wine and Nubian Lee, but it's an honor to perform alongside Aziz Azion, a very special talent in voice and instruments. Big pleasure to be performing near my brother Jaja Baker, Joseph Sachs. Abalanja kubambokera konga tuyongera maso na etusoke tuimbeyo kana kaimba bakaita speciosa wancha wan. Dance of fire! Joseph Sachs yokozotya akokofu yasikemba demmanye naye kokafuye katukagendereko kubanga guno gwenkubye si gwe mulembe gwa luli guno gulimu olu Facebook live balina ebiwala moto ebitira bitya nga gobigendako bubi obeera wakutya ulira anyumiza omuwala gwe nayagala yabeeranga kamocha mu community bamuyita sipensi yozanataba naye nayagala sipenzi neserebera bacalumu nanjabulira nenegayirira simpenga tabiwulira gakuma bibi mpukamite olondaba ebyange byenabiwedde omwoyo nga nze nazikidde yaŋŋamba dontiwali ejasipasifirindi sipensi yozawancawa naye mubyaddala olenganga eyanyamba singa walite wanshawa sandisobode funa mukaza na nzimba sipenzi yoza wanshawa naye muka katonda mugolonze wanyamba singa walite wanshawa sandisobode funa mukaza na nzimba naddamu kumulaba nga eyalisibe tosobola kumutegera nekanyini teyetegera ewajajayibo mukimumba seryeri wansi yenasembayo musanga mwana muwala yayiga nokonya kabanga tuli ne batayi bange tuli muswaka tunywana byaffe tuteredde yekaziza zimbidde akudde nentebisebo olwona yakalidde ondowooza ngalaba musana konze gundire katongo babikadde emusomera kuba ku bya jime bwe yanjagalira nga tukyanga nekyaga bamumpisangako mu shoti pajero nembonaabona ekigonga kalira piro nenkoga nga sikyalya wadde naŋŋamba doti wadi ejasipakipiri sibezi yoza wanca nalinganga eyanyamba singa walidi sibezi yoza wancawa naye muka katonda mugulu nga wanyimba singa walide wancawa sandisobode kona kulya akoze atya ye mama kati nalaba ekkubo bali batuufa kugoba yakulaga ekkubo bakulekawo fubakulaba ng'okola luliba olunosizinkana asanire embaga manyanti omuntu bwakujawo oba okalidde wekabanga obadde kataala oba ozikidde akujawa n'olemerako oba wefudde na pala okwagala okakomukwano ebiko byayala bakindaga luli mbiseera bya geto nebamba embeera mbabuuse baana basibo gwokabiranga amaze okujawa njagala okimanya oluusi gwabalina omukyawa kale no sirikatokaba munange dontiwale ejasipasiviri tesipesi yoza yanchawa alenga kawe yanyewe dani majikiwe kano kakwereza chali wange sepesi yoza wanchawa naye kakuwe mpola mpola. Yeah man, I want to dedicate this song. Keep the vibe going to Sadan Magic. I did nyumia mao murihaso Dan Magic ngayagala ntekewa amanyaga bachali awo nenga ngamba mwana bachali bange bajja kuluza obachi. But now don't look at me as an MP, look at me as an artist.
Because kubanga feba artists, we make a satire out of everything. That's what makes Chris Ogon funny. That's what makes Spire funny. That's what pushes the very noble message far and wide. What would you say? So kati mwe bachali banga bali eyo. Mumanya mazima. Yeah? For example, I know have memories. Katuyimirawo ne twogera ekituufu. Fenna ne bachali bange bonna bonna be twali mu Firebase Army. Ne ba artist bannange bonna bonna. Naye lwakuba ebiseera ebimu bo bamanyi obbatemera ne bankyawa okugyako omuziki gwereke gwe maaso. Now I'm an artist and this is heart to heart. So ekituufu kyo kiba kituufu. The truth is the truth. You might buy it, you might beat it, you might kick it, you might lock it in a jail, you might pay people to speak otherwise, but at the end of the day, there it is, the truth. So, I want to dedicate this to the friends I lost because I stuck on the truth. Bachali bange mwanchawa naye nze kirabanga namwe abanyamba singa mwalite mwanchawa sandibadde freestyle. Bachali bange mwanchawa ubanga babatemera ne mumbuka singa mwalite mwanchawa sanditegede ndi namwe muli balaisi. Bachali bange mwanchawa olw'okugenda ku mazima ne mumbuka singa mwalite mwambwaka nandibesize mu byakabi ne muntunda ne fulufiga wanchawa naye muga Katonda mukulu nga wanyamba singa walinga tonchaye nandikwesize mu byakabi ne mumbuka ne basi kati wanchawa achali wange amazima nawe nontunda singa walinga tonchaye nandikwesize mu byakabi nonchi waliyo abalala bangi nnyo. I want to keep the friendship, and you guys know that at the end of the day, I love you and you love me, but because money and confidence, but you can have a harder breaking point. As a generation, man, we must not lose each other to greed. Okay? Naera, nidamo kubalaba. Ndidamo kubalaba nga eyali Bobby tosobola kumutegera nakanyini nga ndidamo kubalaba nga eyali Bobby tosobola kumutegera nakanyini teyetegera nga judde bicepe yafuuka na pulezidenti ng'eyali Kaguta wamwe twamuwangula ali neri mu kyalo nga bano Ndine bachali bange ba edi mutwe tuli wali tuterede nga tuli ne batayi bange ba director Devi nga tuterede nga tuli ne bakawo bange banubiani entebe nga tuterede tuli ne batayi bange badani magiki entebe nga lituvimba ngabo babutse sipezi yoza wanchawa olinganga eyanimba ate no mwana watu si just ba muziki bibanchawa. Muhozi was my friend, Kaihura was my friend, Rukutana was my friend, even Museveni was my friend. Nene banchawo olw'okwogera mazima. Kaihura wanchawa naye nga wakola bubi kuba nali kyaliwo ne Muhozi wanchawa naye gwe nze nkirabanga eyanyamba singa walinga pudo. That's a fire. Yeah. Like I said in the beginning, please don't take offense. I'm an artist and we turn everything into fun. It takes maturity not to take offense.
of art and a little bit of comedy. Welcome to this show, ladies and gentlemen. We are here at One Love Beach in Busabala. Yeah, twasaze wano tufuna vibe yakabi, and this particular place is called Radio Corner. Omugenzi Mose Radio yasiga ke yo paint kuma injago yagalanga nnyo wano. Ekinewunyisa nti ba legend balina ebintu byebafaananya. In Uganda we've had two legends abalina outstanding voices. That was the late Paulo Kafero and the late Mose Radio. Naye kati luli ku quarantine show, I gave respect to Mose Radio, and now that we are blessed and honored to be in his presence, ye tumuwadde ekitiibwa ekimala. Olwaleero I want to respect the great late Paulo Jobo Kafero. I've not commented about the goings on, but I hold him in very high regard. Kana kaimba kubirako mwana zizi ku ndongo ya Kafero awo tujijamingemu just. Aye! Ladies and gentlemen, Evameters is a Zion. Woo! Agambyatia! Representing for Paul Kafero. Kino chene amanga kalombolombo kange ekyokujamba imbiringa ebinyuma. Ni mwana wa wano ero mubando mutendekeo waddala muganda wo Kyagulanyi. Temumbusabusa ne mubika by'Abaganda nsibuka mu kyajjajja wange Kayiira. Kabube tumbi mu kiro n'engenda musale kanzigulira taboola abantu bakika. Obeera butalaba okuleka wali muganda wo gwate n'okozesebwa ng'omunene. Mukyawule okusosola okukuba kumanya omusayi nga n'enda yetugatta ya Nakalama. Ni mumalirivu nnyo okuviira ku kyantumu okulembera abantu bange nno. Ni mumalirivu nnyo okuviira ku kyantumu okulembera abantu bange nsobola. Ngumidde n'okukubibwa nange bwa gye nasibuka era nga ne mu makomera nze nsibibwa. Ebigambo ebijoteke ebijja binjogererwa nabikwasa musumba wa Katonda. Ebigambo ebijoteke ebijja binjogererwa nabikwasa musumba wange Katonda. Njiyinza obuyimba bungi gasinga kubira mu lulimi Luganda. Ne mu maaso g'abakama bange nimwetwaze nnyera nga ngunzi. Njiyinza obuyimba bungi era nga nkubira mu lulimi Luganda. Ne mu maaso g'abalonzi bange fuba okola ekituufu era ngonze. Siyinza kweyisayisa kikungu ebyo bibaka wange nga ngenze. Singa eyo yeyali eneeyisa mwendi pawo yambi nimpagidde mumwe ebyo. Mama Azizi baba tokwata ku ndongo eyo. Padam. Tuba munange nnyo kano badde okalaba tuba gakyali wange kano badde okalaba tuba munange nnyo. Kafero! Nabudeyo kamocha jemu changa zija balamanisa danzize kutapira njiri. Navuka muntu mulamu bana basibi yali omukuyi w'esadazo nageto nakola ki? Nga mukumbu omera ninyenyeza n'obulyanga zengula bando ne mogeto nga bakwata ku ttama. Twaliko abaana ngo ne Yosefu Mayanja nga katufuuyira pege tumamuleke mu bujja. Twali bakiwago ffe n'okusinga agambye atya. Twali bakiwago nga edi mutwe nga bwe tukusanga manjenwa engombi tukuba zowuma. Twajuga ekibuga twafuwa amaki twadigomya ebiwala bannange esebo.
tonda bakati sebo kubonga ne bano babesije ne bamawo nali kibanda. Pull up. Blessed love. Yeah, man, it's like only yesterday when I was in my early 20s. We give thanks for the gift of life. We give thanks for the thousands of second chances that we've been given in life to make a difference, to learn through the hard times. Like Malcolm X one time said, don't be so quick to judge a person because they don't think like you or see the way you see things. Because there was a time when you did not think the way you think today. So, let's try to be patient with them. Bajja tutegera mwana. Nange mnamala emyaka mingi nnyo ngamba mwana abo abantu bali mu byabwe abo ba politician until I realized nti tuyina naffe okuplaying a part. I hope it did not come almost too late. Naye nammwe mujja kwebuusa nga mmwe. It's a pleasure again to have you friends. This is the Freedom Show. We use music to address the issues. Tuyita mu nnyimba muno ne twogera ku bintu ebituluma. Like Bob Marley one time said, when music hits, you don't feel no pain. So we hope you don't feel no pain. Because what we're saying is the truth and nothing but the truth. So katonda tubere nga tubakuba guno muziki. Dance! Freedom comes to those who fight, not to those who cry. Because the more you cry, the more your people continue to die. So rise, free yourself. Yaga, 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 yaga. Bada bam, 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 bam. I don't know why the corruption is too much. Yaga, yaga, yaga. Why the price of electricity too high? Yaga, yaga, yaga. Why the price of education is too much? Yaga, yaga, yaga. Can't you see the tribalism is too much? See, I would like to communicate about the things that we have to eliminate. The ignorance and poverty to eradicate. All the whole ghetto people them to educate. Don't you try to politicize. Don't sing but be whining, criticize. Sensitize me, sensitize. Cause I know my people must realize the most important thing that true liberty begins in your mindset. To free ghetto people, they must educate. But education is expensive to get. It's like you say we carry water in a basket. I don't know why the corruption is too much. Why the price of electricity is too high? Why the price of education is too high? Can't you see the tribalism is too? Temudawo mwerimbe, temudawo mwerimbe, moza tukavamago. Temudawo mwerimbe, moza mulinda government bayambe. Temudawo mwerimbe, mbokugana rale bayamba mwe. Temudawo mwerimbe, nti akawanika ka COVID mubimanyi. Temudawo mwerimbe, nga COVID bamukola mu musimbi. Temudawo mwerimbe, bano COVID bamukola mu musimbi. Temudawo mwerimbe, mbu scientific bichi. Mulikola mutyanga bechanze, bano bana Uganda nga bakoye. Mulikola mutyanga basazewo, ne baba mu mayumba ne balumba. Mulikola mutyanga banyize nga abana b'Emali bwe banyize. Mulikola mutyanga bechanze nga abana b'e Misiri nabo bwe bekyanga. Olikolota bechanze nga abana ba Kamfowole bwe bamugoba. Olikolota nga bakugobye nga Omar el-Bashir bwe bamugoba. Olikola matyanga bakugobye nga Taliwo Gaddafi bwe bamugoba. Olikola batyanga bechanze abana ba ghetto nga bakoye. Olikola obutya ne bakyalibo nga bakukoze akamugabe. Olikola otyanga bakoye abantu bonna bonna nga gomoto wa famire y'omusalo gw'omwezi tegumulisa kumala wiiki gw'omwezi. Akawunga ke mugaba tosobola nakukawa nsolo gwe. Ebijanjalo bye mugoba tosobola kubirisa mwana wo. Amata ge mugaba namwe mugalaba. The truth we speak, nothing but the truth. One drop like that, one drop like that. Katika mbyogere.
Listen, bwe tuba mu masomero fizi tusasira zimu naye emirimu gibeera gy'abalondemu abavubuka baffe betingi gwe mulimu mwagala ekibuga zi akedi ne muzisiba zimola omwana wattu ne muzireka omunaku yanyigibwa mu covid omugaga nga mwete bimkwatako emotoka eza gavumenti abantu bammwe be bazivuga emirimu gya gavumenti era abantu bammwe be bagirina ebifo mu poliisi abantu bammwe be bagirina ebifo mu magye nabyo abantu bammwe be babirina esente za covid kiraba bwe zirongoosa mu malwaliro. Tell them. Are you feeling? Oh yeah. Are you feeling irate? Sending greetings to all the fighters, all the freedom fighters, wherever you are. Keep strong. Keep strong. Keep solid. Keep pushing. Freedom is near. I don't know why the corruption is too much. Yes, man, freedom will be the ultimate prize. The price has been paid. I want to dedicate in a very, very, very special way, ladies and gentlemen, this show to a lady called Rita Nabukenya. She was murdered by the police as she was coming to court to hear a case. Now, here is the story. Today, the President and the Electoral Commission are banning public rallies. They don't want the message of freedom to reach the people of Uganda. They claim we should communicate on social media. But hey, once upon a time, the government presented a proposal which became a law and put a tax on social media. The president was saying social media is used for Lugambo, but I know that social media is the mode of communication where young people meet and talk. Many of our young men and women don't have jobs here. They go to the desert to look for greener pastures. The only way we can keep in touch as family is through social media. But he put a tax on social media with all due respect to the president. And now, when me, my brother Joel Senyonyi, my brother Raymond Mujuni, my brother Apas, my brother Nubian Lee, my brother Dan Magic, and very many other brothers and sisters like David Lewis Rubongoya, like Roy Semboga, like Chairman Nyanzi, decided to go and protest against this tax because it was immoral. Young people use the internet to communicate. Right now, I am performing to you on Facebook, on social media, because it is our only way we can communicate. We are first world brains stuck in a third world country. In fact, this is not a third world country. We only have third world leaders. Anyway, we protested against the tax. Many of us were arrested, like Julius Katongole, like Nyanzi, like Eddie Mutwe, like Selecta Devi, and they were taken to Luzira prison. Later, I was also arrested and arraigned in court for protesting against social media tax. So Rita was riding to come to court and stand in solidarity with the brother because she was putting on a red beret. She was deliberately knocked down by a Uganda police car, and they killed her in the full glare of surveillance cameras, which you and me pay for. The police said that happened in front of a camera, but again, later on, the police spokesperson came out and said the footage has gone missing. Anyway, I don't mean to bring back sadness, but I want you to know why I respect and celebrate Rita Nabukenya. Sister, rest in peace. Fetucha Pamba na tucha chikuba. Dancer next fire. This song is called We Are Fighting for Freedom. This is a message to the government expressing what's exactly on the people's minds.
ebinyigiriza obulamu bwaffe mazima mutumalako eddembe lyaffe Uganda etambula edda mabega mutuuse n'okutwetamya eggwanga lyaffe mulimba mutufuga bubi nnyo nammwe kale tetuganye mwalwana mu nsiko naye gwe omwana gwe wasanga nga tannazaalibwa kati naye yazala nadda kino mukiŋŋambire muzeeyi abamutuukako ne bazeeyi banne bamugambeko en'ensonga nkyamu nnyo gyalemeddeko kati eggwanga lyonna lyetamwada amazima eyalinga dimokulaase mwagibuluka kati yafuuka na hipokrise yes eyali fundamental change mwagizaalawa mugifudde no change ensonga ez'abalwanya zonna mwazibukako nammwe mukolalire ebyabali naye nga yo constitution yaffe ejja kuddawo nga tumaze okukutwala embiro I say we are fighting for freedom Bannayuganda bali ku mawanga we are fighting for freedom bagala kukomawo waka Bannayuganda balusudde mwakaba bayase n'abalala. Alright, listen, second verse. We are living in a time similar to the one of slave trade. This oppression is worse than apartheid. The gun is the master and the citizen slave. The pearl of Africa is bleeding. Question, what was the purpose of the liberation when we can't have a peaceful transition? What is the purpose of the constitution when the government disrespect the constitution? See what you're doing to our nation. What are you teaching the future generation? See, our leaders become misleaders. See, our mentors become tormentors. Fighting corona, but fighting with guns. I said, we are fighting for freedom. We are fighting for freedom. Bannayuganda bali ku mawanga. Olwane baboyi, nemubowa baboyi. Freedom means that everybody is identified by the content of their character, not by their second name, not by their tribe or religion. Freedom means that even if we don't think the same, you don't have a right to beat me. Freedom means all of us are treated the same, rewarded the same for the same work, and punished the same for the same crime. Freedom means all of us as citizens of a country, as members of society, deserve the full respect. So, in brief, what we are fighting for is not just positions. All we want is the same. And this happens to all freedom fighters all over. We might differ in strategies or techniques or approaches, but our ultimate goal is the same: complete freedom, complete justice, and complete equality. And that we are going to get. Kalino okununula eggwanga kituuka katako abaana ba Uganda fena. Ziramu nti okununula eggwanga mulimu gwaffe abaana ba Uganda fena. Era manya nti bw'otunuulira ebikyamu n'osirikireyo oliddemu ensi y'olukwe. Naffe abakulwanirako gwe n'osirikireyo beera otusadase. Ono omusajja tumutya buti naye nga twakuŋŋanye nkiddamu nti tumutya buti naye nga twakuŋŋanye. Blessed love. Blessed love. You see, ladies and gentlemen, we all fight for freedom. And I must say we credit it to those that came before us. On this show, I want to send respect to all the freedom fighters, particularly here in Uganda. Dr. Besigye, Norbert Mao, Mugisha Muntu, Dr. Paul Kawanga Semogerere, and all those other politicians. But I also want in a very special way to recognize the role played by the great late Christopher Sebaduka, Fire Rutaya, and all the artists that have been singing about issues, respect in all aspects. You inspired us, and now we are here to add our energy on the noble job that is being done.
So nobody can do it alone. We must do it together. We are young people who come with so much energy, so much youthful energy. But again, power is nothing without control. So we need the guidance and counsel of the elders. That means we must do this together, the young and the old, the male and the female, the rich and the poor. We must all be united forces of change. Dance that fire! To all the freedom fighters all over across the divide, remember that unity is strength. Ladies and gentlemen, Joseph Sass, once more. Lord of mercy. Okay, how about you? United forces of change. The only way we're gonna get a liberation. United forces of change. The all of us must come together as one. United forces of change. The all of us come together as one. United forces of change. All of us must come. Listen. Our people complaining night and day. They wonder why we continue to live this way. But I know that things can change someday, if we really want them to change anyway. Uganda land of abundance, but Ugandans living in deficiency. The leaders want life presidency. We must abandon that silly tendency. Uganda rich but Ugandans poor, because the leaders them drunk on power. They run nation like family affair. The citizens suffer but they don't care. United forces of change, they all of us come together as one. United forces of change, opposition come together as one, please. All of us must come together as one. All right, let me tell you. So now we say whether you are JMA, whether you are DP, whether you are NRM or you are FDC, whether you are CP, whether you PC, whether you are ANT, banegwanga bali malao, abanyasinga tabantu bali mukufa na njala, bwetwegata ne tugoba bana bajega tusobola okutasa gwanga ensega. United forces of change, tubasabye come together as one. United forces of change, the people them must come together as one. Ngambe United forces of change, Banange come together as one, please. Joseph Saxi, Bambika, man. Lord of mercy. I can be a chassis. Lord of mercy. My people complaining night and day. They wonder why they continue to live this way. But I know that things can change someday. We're the best, we're the best. Go ahead, Bessie. I can be a chat. Akabetia abalala na bombalaba simana obo balaba na embalaba. My people complaining night and day. They wonder why they continue to live this way. But I know that things can change someday, if you really want them to change anyway. Uganda rich but Ugandans poor, because the leaders them drunk on power. They want nation and family affair. The citizens papa. Lord I must United forces of change, the only way to get a liberation. United forces of change, people come together as one. Whether you are Eastern, whether from Eastern, whether you are from Central, whether you are Eastern, whether you are Northern or you are Western, whether you are Islam, whether you are Christian, whether you are culture or you are Rasta. Blessed love. Yeah, man. Like King Selassie one time said, until the philosophy that holds one man greater and one man inferior on account of anything, skin, color, race,
tribe, religion or creed, until that philosophy is finally and permanently destroyed and discredited, it will be war. We might not fight violently, but we shall fight to the end. The beauty about it is that our fight is a legitimate fight. It's not a secret fight, it's a public fight. It's not a violent fight, it's a peaceful fight. Because the people are fighting against are violent. And we know that violence cannot stop violence, only peace can do that. Darkness cannot drive out darkness, only light can do that. And like Dr. King say, hate cannot stop hate, only love can do that. Twagala kola buli kimu tukolanga tukikola mu ddembe, tugenda mu kulonda okujja, njagala okuyisa omukisa guno obasaba okubeera ab'eddembe. Mubeere baddembe naye nga temulinyirwa ku mutwe. Mubeere assertive, muyimirirewo. One, musewe eddembe naye nammwe mubanje eddembe kubanga muli baddembe. Buli kintu kyonna kyonna amateeka gaffe kyekoogerako gakuwa bw'eddembe nga gwe omuntu wa bulijjo. So n'okulonda kuno twagala kubeere free and fair, nga kwa mazima na bwenkanya ate nga kwa ddembe, kubanga okubulwa ebbula ly'amazima n'obwenkanya lirijjawo eddembe. You know, you cannot have peace unless when you have justice and honesty. So let us put the ingredients together that bring peace. Kana kayimba bakayita ddembe, njagala kabaweereza mwena mwena abaana abafunidde endagamuntu, abagenda okwewandiisa, abagenda okulonda. Dance of fire! Aramasi. Ani akajukirako? Neto waliruddawo ebiseera ebyo. Abakumangana, abalumangana, abatemangana, balabapapamangana mu kifo ky'okulungamya kw'omuntu eyandibaddewo okulungamya abavubuka. Lwakiko bakulembera mu kukola obutabanguko. Bino byonna beeratidde nnyo, okulwana mu bavubuka kususse nnyo, abakulembeze kibaswaza nnyo. Kale abavubuka nze nsaba tukole bwe tuti, okulonda kubeere kwa ddembe, n'obuyinza bubeere bwa ddembe, ne muzeeyi apowe mu ddembe. Uganda etunyumire nsabye, okulonda kubeere kwa ddembe, n'obuyinza bukyuke mu ddembe, naffe tuvimbe mu ddembe, obulamu butunyumire. Kuva ku independence tuli mu ntalo, kyekireetako kuva mu independence tuli mu ntalo, kyekiganye ne Uganda okola lwa ntalo. Buli gavumenti yezena ntalo, ate baagala okugenda zibenga ntalo. Bakikola batya bali aba Tanzania, bakyusa nga tewali kulwana ntalo. Bakikola batya bali bana Kenya, bakyusa nga tewali kulwana ntalo. Bakikola batya bali ye tewali kulwana ntalo. Lwaki temukitandika abasebo? Abakulembeze okulwa mu ntebe kyekireetera Uganda okuvuga. Muzeeyi Museveni okulwa mu ntebe. One drop. This is unfiltered. One drop. Kuva mu independence tuli mu ntalo, kyekiganye ne Uganda okulala ntalo. Buli gavumenti ejana ntalo, era baagala okugenda zibeere ntalo. Bakikola batya bali aba Tanzania, abakyusa nga tewali kulwana ntalo. Lwaki temukitandika abasebo? Mwagamba kyekyabalwanyisa entalo. Lwaki temulabira ku Mandela, ye yavuga kimu n'atabendera. Muzeeyi Museveni okulwa mu ntebe, ye gwaleetedde Uganda okufuuka eddebe. Buli ayogerako bamufuula mulabe, nze mwalu akatonze. Kati okulonda kubeere kwa ddembe, n'obuyinza bukyuke mu ddembe, banange tufuuke baddembe. Uganda etunyumire nsabye, okulonda kubeere kwa ddembe, n'obuyinza bukyuke mu ddembe, banange tubeere baddembe. Wando
Gano ge mazima gali agakawa abasinga bagatya nnyo. Gano ge mazima gali agakawa gwatana kimanya kati nkubuusa boy. Obanga odala oyagala Uganda ne mu bikolwa okiraganga. Tuzimbo musingi guyambe Uganda n'abaana baffe kwe balirabira bamanye ky'omuntu okugenda mu buyinza tekikyetagisa kuyiwa musaayi bamanye ky'omuntu okukuuma obuyinza tekimwetagisa kucunya banne bamanye ky'omuntu okukuuma obuyinza tekitegasa bamanye ky'abantu beesimbawo abantu ne balondako abantu beesimbawo amateeka bwe gabagamba ne mwami byabakama kana kayimba kakunyumire ne bakyali bo bonna namwe kabanyumire manyi nti mukola amateeka era bino mukimanyi ky'abantu beesimbawo abantu ne bakuba campaign abantu ne balondawo asinze ng'abafuga gwe basinze ng'asikawo naye gwe abakulembeze kati bimuyoga kimu byakulimba lwaki mutufuga bubi bwe tutuse okulonda ne muteekawo okukyanga lwaki mututidde nnyo tutuse okulonda muteekamu obukolomoni tikimutidde nnyo etutuuka okulonda muteewala ebya campaign nga mutidde nnyo mbu scientific campaign lwaki mutidde nnyo gendako oyitireko wa mu kikubo mwe mutidde nnyo naye musanze bana Uganda ababuufu mutidde nnyo okulonda kubeere kwa ddembe obuyinza bukyuke mu ddembe muzeeyi agende mu ddembe Uganda etunyumire sabye okulonda kubeere kwa ddembe obuyinza bukyuke mu ddembe bana Uganda tubeere ba ddembe man, Frantz Fanon say, every generation must identify and discover their calling and either betray it or pursue it. This is the time. And like Yoweri Museveni said in the 1980s, that if a government has closed out all means of peaceful change, what do? The question comes back now, 40 years later. Remember that, every youth in Uganda. Bus! Woo! Come in, Nubian. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. Never and never again shall it be. Kana kaimba kandi nyumye nga Dr. Hildeman Nessa babadde bansuubiza okubeerawo naye baŋŋambye bakwatibwa trafiki nemanyi balaba nabo live. Sing! Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tuliyambale ngule tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. Tuliyambala engule zimasamasa olutalo nga luwedde tuliyambale engule tulivimba mu Uganda empya. Obusosoze nga buwedde tuliyambale engule n'enguzi nga ewedde tuliyambale engule n'ekibataka nga kiwedde tuliyambale engule tulivimba tuliyambala engule zimasamasa
be bayaye. Manisulu wala wando patu. Mana, bade manyite muchazi tano. Respect. Yo. Batu baba. Blessed man. Okubi akapale olinga ataliwe na kifuma. Yo, Patrico. Mana ngasa nyisuba. Mumaze komotya. Solo. Tubade tukakubye. Big up. Yeah. Simanyi tukyalira hivi. Yeah man. Blessed. It's a pleasure. Yeah. Dr. Hildaman, Amazona Tsarako. King Saha, respect. Mukulikeyo mwana. Anti obudde mwana bututwala biki tukola tubadde tukakube naye such a pleasure abo muyingiridde mongole mwenyini kayimba baba kati fika tumalubba kubalaga mumudde wali mu mbati yamwe muguwome bwe baba come back again with a tune kadem bakadem buto yeah man bwana muyingidde mu time dance. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. Never again shall it be that this beautiful nation will continue to experience the oppression of one by another and bear the indignity of being the skunk of the world. Yaga ya. Olutalo nga luwedde tuliyambale ngule olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. Tuliyambala engule zimasamasa olutalo nga luwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. Obusosoze nga buwedde tuliyambale ngule n'enguzi nga ewedde tuliyambale ngule n'ekibataka nga kiwedde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. Tiyagasi nga wedde ngule obwana kyemalira nga buwedde tuliyambale ngule obukeruzi nga bugeze tuliyambale tulivimba mu Uganda empya. Engule zimasamasa nga luwedde tuliyambale tulivimba mu Uganda empya. Patu obuyinza mu mikono gy'abantu ensensuubize tulebanga tebakyatufugisa mundu ensensuubize mu ggwanga ery'amazima n'obwenkanya ensensuubize tulinyumirwa Uganda eyo kati gwefuna endagamoto osobola okwebereramu n'okukyusa ebikunyiga agamaanyi tugalina people power gewagudde tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. Kafuwe Joseph ani ayimba basi ya Irene Ntale ani ayimba ya Bugembe. Sing sir. Omusolo nga gukendedde tuliyambale ngule abalimi nga tufunye akatale tuliyambale ngule wenga mu nsi olina eddembe tuliyambale ngule tulivimba mu Uganda empya. Tuliyambala engule zimasamasa nga luwedde tuliyambale ngule
eno basi ya pastor bugembe kanjimbe. Okay. Mukozesa mirembe temulwana tuyambale gule bena tuli bana baluanga tuyambale gule bana Uganda tuli baluganda tuyambale gule tulivimba mu Uganda olutalu nga luwidde tuliyambale gule tuliyambale gule tuliyambale gule olutalo nga luwedde tuliyambale gule tulivimba mu Uganda. Blessed love. Ladies and gentlemen, King Saha, and on the left Dr. Hildeman. It's always an absolute pleasure. You cannot do music alone. Just like you cannot change the world alone, but at least you can be the gum that puts people together. Kabanda! Yeah, man, respect. Kabanda, respect. Vian, Pankean. Yeah, man. One love. Yeah, man. Katindo Binovio, now you hear it sounding nice because in the sound we have both the top producers in this country. Ladies and gentlemen, we have Tony Hose in the Viuma, and we have Pademan in the Viuma. It's an honor. This is the creamiest cream de la cream. Neka kati tuuze kaimba chimwana. Akote kamala tumazoba imbira kaimba. This seems like the climax of the Freedom Show. Blessed love. Make me continue with the show. Respect King Saha. One love, one love. Respect Dr. Hildeman. One love. All right, katika tukubongera ate. Start it. Hey alama. Hey alama, noi, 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 noi. Hey alama. Amasungu buli wingala banzi ya see sunshine. Nendoza bwekibera baby nga you are mine. Kubanulibwe nakusanga nga tuli munda. Nenkuza abantu zineko nawe omunyiko squeeze. Kakuba kyengamba olabika nga atampenda. Baby manya buli kyoyenda. Zenjiguwa kabuno nenda. One day you say it is on the Kanya, another day you say it is in Muge. One day you say you are on the Baraka, another day you say you are my UK. Anya de pingo itiri mochinya olinganga dai ni mobile. Na yenga charenga, mejana charenga mama. Singana lingi na waka huku, nandi bade nangi ni amasabu. Mugame charenga, charenga mama. Singana lingi na waka huku. Jeza batolo bera kubana balala kubana kewete. Ezere moto wakwe mulisa nyona yenga wakawari. Wona bonjere kabombido mutini na ewatu mwende. Papa trigo balaba babigo munyama na ewakawamba. Dolo mo bakwaniza sete. Namala na dumuga ngete. Obulunyi boboza naze. Ono mana nyirira mpande. Bazika mpulira nsanuka. Babekola mpulira poteza. Amazoke kakubinyoni. Bow, bow, bow. Na yenga charenga. Echana charenga mama. Singana lingi na wako. Kandi bade nange nyamasa. Charenga. Charenga mama. Singana lingi na wako. Kandi bade nange nyamasa. Agamba chieringi baba. Kasindi manyiga mukwano nebole tazikule nazikatapira wano zosinyabo ebole tapirole byatiya kasize pano nomana uno imano mulungi kwesibide abalalamba buse erandayira muganyabo konjagade abalalamba chaye yetuka yetuke naye mutute wange omama charenga charenga mama singana lingi na wakauku nandi bane nange nyamasabu charenga charenga mama singana lingi na wakauku nandi bane nange
Blessed love. Yeah, man. Coming to you straight from One Love Beach in Busabala. Kana kaimba kasembayo njagala kaweereza abakyali bange betukoze nabo concert eno abatali maaso ga kamera abali emabega ga kamera betutayogerako naye nga batusupportingireyo mwena tukabaweereza nammwe bakyali baffe ababeerako ne mulaba concerts zino kyakabi nnyo. This is the only way we can communicate to you, but in a very special way. Era bakyali bange njagala kana kayimba tukabaale fena ba legend bonna tuli nabo, the legendary Tony Hose yali mu byuma awo emabega sebo ojja kujja ogubaalemu. Yeah, Jaja Pade, original Pademan, Michael Ouma, Dan Magic, mujje tugubaalemu mwa gutandike, start it. Baba mukumenyeke Ejo Ejo Nemuru Ejo Amanyi Gego Sipidi Babi tandi kampola mutandi kwangu kuna mubwa miligo Iyengo yogero jantimba moketo keno itumutu Edwaba tuizo Come in, Michael Uma. Ladies and gentlemen, Solomon Kampala, Soko Jotu Bali Lemwa. Give them a dance, Solomon. You are a big boy now. Goodbye. Chicho. Taps ko camera, Django ano taps ko camera. Django lemo. Chicho. Django na camera yo. Chicho, amanyi kego, sipidi yeyo. Agamiadia, amanyi kego. Selecta Devi. Give them a dance. Chicho, Devi yo. Amanyi mama yao. Manager John. Chicho, baby yo. Mutandi kwangu mulami bwa mirigo Iyengo yogero jatindi mudongo no itumuntu Chetwaba twesoolayo ne tweyogera kongo bulumi bwa mirigo Abantu bakuwa basibwa n'abandi basibwa naye tetwakuwa twakuma ne tukusa ensonga wenjogera ntyonayogera ndowooza kati oziraba ensonga sukali gego nesimanyi oba tukongera amanyi Jaja Pade. Ladies and gentlemen, the legendary Pademan. Ha! Tony Hose. Ladies and gentlemen, the legendary Tony Hose. Kimujana kamera. Oyo yeze pisaze eba. Yawera mu kamera na yawera fumbe bya kabiri. The legendary Michael Uma. Get them. Akakanzu keko. Ekazu yeyo, Kayuganda keko, Nekakara keko, Jejo, Sibidi ye. Sharon, you must give us some dance today. Ladies and gentlemen, a long time backup artist, Sharon, Jejo, Kadansi keko, Bambi Jejo, Sibidi yeyo, Amanyi keko. Okay, second verse. Twajikala omukulu talabe kiri mu ggwanga okutujanka. Twajikala Nubi Anita Jano nakubaka dansi. Ani yali alabe ku Nubi Anita zina dansi. Omunubi akaya awalaga kadansi kalaba amazima. Omunubi akaya awalaga. Thank you for watching. Abantu no babera ne bu dance. Patrico. Chop. Adansi keko.
mama amaki keko kadansi keko keko nomanyi bwe tutaba wano kati tulaika tutabuse saganya ate kugenda mu spiriti ya pere y'abamiziki mundekere mwako oba MP bannange abantu bandekere mwako oba MP. Friends, it's a pleasure being with you on this show. We call it the Freedom Show. Neera naffe tunyumirwa tubadde wano ku One Love Beach e Busabala. Mwebale nnyo, mwebalire ddala, Mukama b'omukisa. Bulira kajjeeko blessed love. Thank you very much.